Hola gente del YouTube, este va a ser mi primer video y el primer video va a tratar de sonidos de armas. Así que prepárense. Estas van a ser las armas de la lista como la ven. Y empezamos con el rifle FN FAL. El segundo es la FNP 90. La siguiente es una escopeta automática llamada AA12. Y la siguiente que va a aparecer es una águila del desierto, la que, bueno, si juegas Call of Duty o has visto videos, es la más conocida de todas, así que oiganla. Y ahora seguimos con una que aparece en los GTA y en los típicos juegos de Call of Duty, MP5. Aquí va el sonido. Y ahora seguimos con una de mis favoritas, Tommy Gun, o la Thompson, la que aparece en los juegos de Mafia y en el GTA V. Y es la que casi muy poca gente conoce, más que solo yo, creo. Así que ahí les va el sonidillo. Y la otra es de un sonido de una ametralladora M249, una muy moderna. Aquí les va el sonido. Con 100 disparos tiene. Y la siguiente que toca es una muy clásica que casi conocemos, la AK-47 o la cuerno de chivo. Aquí les va. Y aquí les va el sonido de una pistola de nombre USP-45. Espero que les guste el sonido. Es como muy lenta. Y aquí les va una de los sonidos de probablemente los que juegan Fortnite la conocen, la Scarache. Ahí disfruten el sonido para los que juegan Fortnite. Y la siguiente que toca es un MAX 4956. Advertencia, si están oyendo esto con audífonos, bájenle como un medio de volumen porque van a quedar sordos. Así que advertencia para los que ya están sordos. Y la que toca es una AK-5C, una que muy poca gente conoce y es algo moderna. Bueno, aquí que es la más ruidosa para mí, así que, bueno, ahí ustedes duden, les vuelvo a traer la advertencia de para los sordos o los que no escuchen bien, bajen al volumen o quítense los audífonos. Qué maña, de verdad, no es cierto. Ahí les va. Y aquí les va el sonido de una revólver, no es tan fuerte, así que disfruten. Y aquí les va el sonido de un AR-15 de la guerra de Vietnam, o lo conocen porque están GTA V ustedes, o han jugado Vice City o otro juego, así que ahí les va. Y ahora la que toca es la copia de la bar de la Segunda Guerra Mundial, la Primera Guerra Mundial, o si la han visto la barra, que es la que aparece en el Call of Duty o en uno que hayan jugado, así que es la versión de Polonia, la versión polaca. Es algo distinta, pero bueno, disfruten su sonido. Y ahora toca algo rara, como si le pegaran un metal, un SA-82, así que disfruten.
Y aquí les va el sonido de una metralleta de nombre MPX, algo futurista en personal, en mi opinión digo. Ahí les va. Y aquí les va el nombre de un arma italiana, ARX-160, creo que la usan aquí, pero aquí les va el sonido, suena como una calavera o algo así, pero está chido su sonido. Y aquí les va el sonido de la Glock 18, oiganla. Y aquí les va el sonido de una que está medio de la chingada de sonido, una SIG P250, y creo que se está alargando el video, puede terminar en cualquier momento, así que mejor me callo el perro hocico, ahí les va. Y esta la decía incluir al final del video, disfruten el sonido. Y esta fue la que sonó al final del video, un SB